hvorki snjóflóðið á Flateyri eða Súðavík kom mönnum í algjörlega opna skjöldu. Það var kannski stærð þeirra sem kom mönnum á óvart. En bæði á Flateyri og Súðavík voru menn búnir að rýma ákveðin svæði. Þessi flóð sem lenda á svona miklum hraða eru alveg geysilega öflug. Eftir því sem lengra líður frá svona stórum slysum, að þá byrja fólk að gleyma. Það voru stór snjóflóð aldamótin 1900 og síðan einhvern veginn hverfur þetta miðjaldina. Það kannski skapaði þessa værukerð. Ég segi ofta að hamfara minn Íslendinga er mjög stutt. Menn voru ekki að taka nærri nóg tillit til hættunar sem var. Það var veruleg breyting frá því að fara kannski úr tilfinningalegri nálgun yfir í faglega nálgun. Og þessi sú vinna sem hefur farið fram hérna hefur vakið mikla athygli erlendis og haft áhrif. Það er mikill kraftur í Íslendingum og hérna feikilega flinkir að leysa mál og hugsa svona út fyrir kassan. Það er alveg klárt að hefði sá sem stýrði aðgerðum tekið rangar ákvarðanir, þá væri það öruglega ekki glemt. Við sem vorum elstir í þessu voru búin að gera mikla rekistefnu út af því hvernig fjölmiðlar voru leiknir í Súðavík.